zusammen mit der Elisabeth Böttcher erstellt. Voilà, Und ich lese ihren Teil jetzt einfach mit vor. Ouais. Donc l'exposé qu'elle présente là, elle a préparé avec Elisabeth Böttcher. Et donc elle va faire les deux parties de cet exposé. Donc c'est pas seulement elle qui l'a élaboré. So, dann fange ich jetzt mal an. Letztes Jahr waren Elisabeth Böttcher und ich zu einem Kongress zum Thema kritische Theorie, Psychoanalyse, Praxis, Desintegration, die neue Suche nach Bindung und gesellschaftlichen Zusammenhalt von der Universität Leipzig eingeladen. L'année dernière, Elisabeth Böttcher et moi-même avons participé à un congrès sur le thème théorie critique et pratique psychanalytique, désintégration, la nouvelle quête du lien et de la cohésion sociale de l'Université de Leipzig. Référent dans l'introduction de cet exposé, il est dit ceci, donc je vais vous le lire, ça vous fait, pas besoin de le faire en allemand. Les migrants et les réfugiés, lorsqu'ils sont admis, accèdent rarement à l'égalité sociale. Un patchwork de personnes socialement, ethniquement et sexuellement défavorisées traverse la société. Pendant ce temps, les géants des plateformes mondiales s'apprêtent à constituer leur propre communauté informelle en marge des structures étatiques. La question de l'appartenance se pose avec d'autant plus d'acuité. La droite politique y répond en exigeant le rétablissement de communautés nationales et étatiques homogènes. Dans cette situation, une politique néolibérale désemparée met en place des programmes de recherche et de promotion de la cohésion sociale, tandis qu'en psychologie, les concepts d'attachement précoce aux parents ou à leurs représentants sont censés assurer la stabilité psychique. Ces efforts sont-ils une légitime défense ou ne font-ils que détourner l'attention et cause de la misère? Also die Elisabeth Böttcher, die hat den sozialpsychologischen Teil gemacht. Ouais, donc Elisabeth Böttcher a écrit la partie socio-psychologique. Ja. Also im folgenden Referat soll gerade nicht dem Problem nachgegangen werden, ob neoliberale Diversity oder rechte Abschottungspolitik geeignete Lösungen sind, wenn heute die Gesellschaft ein Flickenteppich von Benachteiligungen geworden ist. Dans cet exposé, il ne s'agit justement pas de déterminer si la politique néolibérale de la diversité ou la politique de cloisonnement, de fermeture, isolement de la droite sont des solutions appropriées, alors que la société est aujourd'hui devenue un patchwork de discrimination. Vielmehr gilt es sich, solchen immanenten Entscheidungen zu verweigern. Il s'agit plutôt de refuser de telles options immanentes. Stattdessen möchten wir uns dem Abstraktionstabu zuwenden, das in der Linken vorherrscht, und uns in diesem Zusammenhang dem Spannungsverhältnis zwischen Identitätspolitik und Klassenpolitik widmen, das in der öffentlichen Diskussion heute einen breiten Raum einnimmt. Nous souhaitons en revanche nous tourner vers l'interdit de l'abstraction qui prévaut à gauche et nous consacrer dans ce contexte à la tension entre politique identitaire et politique de classe qui occupe aujourd'hui une large place dans le débat public. Dabei stellt sich das Problem der gesellschaftlichen Formbestimmtheit, sich von hier aus in einer emanzipatorischen Perspektive mit der konkreten Totalität zu vermitteln, über sie hinauszukommen. Ce faisant, le problème de la détermination de la forme sociale se pose afin de s'articuler à partir de là dans une perspective émancipatrice avec la totalité concrète pour la dépasser. Für uns liegt in dieser Formbestimmtheit die Grundlage der Misere, wie es im Ankündigungstext zu diesem Kongress heißt. Pour nous, le fondement de la misère, comme il est dit dans le texte d'annonce de ce congrès, réside dans cette détermination de la forme. Es kann also nicht angehen, wie es heute gang und gäbe ist, Gruppenidentitäten, und sei es auch in Bezug auf eine imaginäre Arbeiterklasse, die es heute nicht mehr gibt, und die Betroffenheit als Wahrheitskriterium geltend zu machen. Il n'est donc pas possible, comme il est courant aujourd'hui, de faire valoir les identités de groupe, même si c'est en référence à une classe ouvrière imaginaire et qui n'existe plus, et le concernement
le fait d'être concerné, de parler à partir d'être concerné, comme critère de vérité. Kritische Theorie braucht reflexive Distanz, gerade die Kritik letztlich nicht einer falschen Unmittelbarkeit anheimfallen zu lassen und den schlechten Zerfallsverhältnissen auf den barbarischen Leim zu gehen. La théorie critique a besoin d'une distance réflexive, précisément pour ne pas laisser la critique s'accommoder, en fin de compte, d'une fausse immédiateté et tomber dans le piège barbare des mauvais rapports de désintégration. Wie schon gesagt, auf die sozialpsychologische Dimension dieses Problems wird nach meinem kurzen Referat Elisabeth Böttcher eingehen, also deren Teil ich jetzt eben lese. Après donc mon exposé, comme je l'ai déjà dit, elle va juste lire la partie de Elisabeth Böttcher qui concerne donc la dimension socio-psychologique du problème. Gesellschaftliche Form meint dabei die Art und Weise, über welche Prinzipien das kapitalistische Patriarchat verfasst ist, inhaltsorientiert, jenseits einer formal soziologischen Bestimmung. La forme sociale désigne ici la manière dont le patriarcat capitaliste est constitué en termes de contenu au-delà d'une détermination sociologique formelle. Die Gewährsleute, auf die ich mich dabei beziehe, sind Robert Kurz und Moïse Postone, die ich feministisch zu modifizieren gedenke. Les références auxquelles je me réfère sont Robert Kurz et Moïse Postone, que j'ai l'intention de modifier de manière féministe. Darüber hinaus wird die kritische Theorie Adornos mit einbezogen. En outre, la théorie critique d'Adorno sera prise en compte. Die Wertabspaltung als Grundform der kapitalistisch-patriarchalen Vergesellschaftung, La valeur dissociation comme forme fondamentale de la socialisation capitaliste patriarcale. das ist mein erster Punkt. C'est le point 1. Postone und auch Kurz gehen davon aus, dass der Wert bzw. Mehrwert und die abstrakte Arbeit die Grundform der kapitalistisch-patriarchalen bzw. der kapitalistischen Vergesellschaftung sind und der prozessierende Widerspruch, wonach ein Widerspruch zwischen Stoff, Produkte und Form, Wert letztlich krisentheoretisch das Gesetz ist, das zu Reproduktionskrisen und letztlich zum Verfall des Kapitalismus führt. Postone et Kurz partent du principe que la valeur ou la survaleur et le travail abstrait sont la forme fondamentale de la socialisation capitaliste ou capitaliste patriarcale et que la contradiction en process selon lequel une contradiction entre la matière, les produits et la forme, la valeur, est en fin de compte, du point de vue de la théorie de crise, la loi qui conduit à des crises de reproduction et finalement à la ruine du capitalisme. Schematisch ausgedrückt wird die Wertmasse pro einzelnen Produkt immer kleiner. En termes schématiques, la masse de valeur par produit individuel ne cesse de diminuer. Die Folge ist ein Produktenreichtum, wobei die Wertmasse gesamtgesellschaftlich schmilzt. Il en résulte une abondance de produits alors que la masse de valeur fond dans la société en général. Entscheidend ist dabei die Produktivkraftentwicklung, die wiederum eng mit der Ausbildung und Anwendung der Naturwissenschaft zusammenhängt. Le développement de la force productive, qui est à son tour étroitement lié à la constitution et à l'application des sciences naturelles, joue un rôle décisif dans ce processus. Also wer gestern da war, der wird sehen, dass ich da manches wiederhole, aber das muss ich einfach, um den Gesamtzusammenhang darzustellen. Alors pour celles et ceux qui étaient là hier, ont remarqué qu'il y aura certaines répétitions, mais c'est important de le faire pour pouvoir montrer le contexte général. Mit der mikroelektronischen Revolution wird im Gegensatz zum Zeitalter des Fadismus, in dem die relative Mehrwertproduktion durch den zusätzlichen Bedarf an Arbeitskräften zur Mehrwertgewinnung kompensiert wurde, heute die abstrakte Arbeit zunehmend obsolet. Avec la révolution microélectronique, le travail abstrait devient aujourd'hui de plus en plus obsolète, contrairement à l'époque du Fordisme, où la production de survaleur relative était compensée
par le besoin supplémentaire de main-d'œuvre pour produire de la survaleur. Im Kapitalismus 4.0 kulminiert diese Entwicklung. Le capitalisme 4.0 est le point culminant de cette évolution. Die Entwertung des Werts ist ein historischer Prozess, der sich in zunehmender Massenarbeitslosigkeit im Weltmaßstab, in Bankencrashs, in Masseninsolvenzen usw. zeigt. La dévalorisation de la valeur est un processus historique qui se traduit par un chômage de masse croissant à l'échelle mondiale, des crashs bancaires, des faillites de masse, etc. Schon seit Jahrzehnten ist deutlich, dass nicht nur die eben durch diesen Entwertungsprozess vermittelte Verunmöglichung der Erzielung von Rendite durch Mehrwertgewinnung zu einem Ausweichen auf die Spekulationsebene, sondern die darin gipfelnde Dynamik zum tatsächlichen Verfall des Kapitalismus geführt hat. Depuis des décennies déjà, il est clair que non seulement l'impossibilité d'obtenir des rendements par l'extraction de survaleur, impossibilité découlant de ce processus de dévalorisation, a conduit à une déviation vers la spéculation, mais que la dynamique qui culmine a entraîné le déclin effectif du capitalisme. Diese Fokussierung auf den Mehrwert als die gesellschaftliche Grundfahrt genügt indessen meines Erachtens nicht. À mon avis, cette focalisation sur la valeur sur valeur comme forme sociale de base ne suffit pas. Stattdessen ist davon auszugehen, dass nicht nur der Wert das Kapital als automatisches Subjekt totalitätskonstituierend ist, sondern es muss gleichermaßen dem Umstand Rechnung getragen werden, dass im Kapitalismus auch Sorgetätigkeiten anfallen, die vor allem von Frauen erledigt werden. Il faut plutôt partir du principe que non seulement la valeur, le capital en tant que sujet automate est constitutif de la totalité, mais qu'il faut également tenir compte du fait que le capitalisme implique également des activités de soins qui sont principalement effectuées par les femmes. Es findet dabei eine Abspaltung vom Wert statt. Il y a il se produit là une dissociation de la valeur. Wertabspaltung meint im Kern, dass als weiblich bestimmte Reproduktionstätigkeiten, aber auch damit verbundene Gefühle, Eigenschaften und Haltungen, Emotionalität, Sinnlichkeit, Fürsorgetätigkeiten eben vom Wert abgespalten sind und minder bewertet werden. La valeur dissociation signifie en substance que les activités de reproduction définies comme féminines, mais aussi les sentiments, les qualités et les attitudes qui y sont liées, émotivité, sensualité, activité de soins, sont justement dissociées de la valeur et sous-évaluées. Die weiblichen Reproduktionstätigkeiten im Kapitalismus haben so einen anderen Charakter als die abstrakte Arbeit. Deswegen können sie auch nicht ohne weiteres unter diesem Begriff subsumiert werden. Les activités de reproduction féminine sous le capitalisme ont ainsi un autre caractère que le travail abstrait. C'est pourquoi elles ne peuvent pas non plus être classées simplement sous ce concept. Es handelt sich um eine Seite der kapitalistischen Gesellschaft, die durch das Marxische Begriffsinstrumentarium nicht erfasst werden kann. Il s'agit d'un aspect de la société capitaliste qui ne peut pas être saisi par les instruments conceptuels marxiens. Diese Seite ist mit dem Mehrwert zusammengesetzt, andererseits befindet sie sich jedoch außerhalb derselben und ist deshalb seine Voraussetzung. Cet aspect a été posé ou institué avec la survaleur, mais d'un autre côté, il se trouve en dehors de celle-ci et constitue donc sa condition. Diese Seite ist mit dem Mehrwert zusammengesetzt, andererseits befindet sie sich jedoch außerhalb desselben und ist diese Voraussetzung. Wert und Abspaltung stehen so in einem dialektischen Verhältnis zueinander. La valeur et la dissociation se trouvent ainsi dans un rapport dialectique. Das eine kann nicht aus dem anderen abgeleitet werden. L'une ne peut pas être déduite de l'autre. Die Wertabspaltung muss so als Metalogik begriffen werden, die die wahnförmigen Binnenkategorien übergreift. La valeur dissociation doit ainsi être comprise comme une métalogique qui dépasse les catégories internes de la forme marchandise. Dabei muss die Wertabspaltung auch in der soziopsychischen Dimension erfasst werden. Bestimmte Eigenschaften, Sinnlichkeit, Emotionalität, schwaches Über-Ich und Ähnliches werden vom männlichen Subjekt abgespalten und in die Frau projiziert.
Dans ce contexte, la valeur dissociation doit également être saisie dans sa dimension socio-psychique. Certaines caractéristiques, sensualité, émotivité, faible surmoi, etc., sont dissociées du sujet masculin et projetées sur la femme. Solche Zuschreibungen kennzeichnen wesentlich die symbolische Ordnung des kapitalistischen Patriarchats als Ganzes. De telles attributions caractérisent essentiellement l'ordre symbolique du patriarcat capitaliste dans son ensemble. Dabei ist die Abspaltung nicht, wie es erscheinen könnte, eine statische Struktur, während die Wertlogik das dynamische Prinzip darstellt, sondern sie ist in dialektischer Verwobenheit dieser zugleich vorgelagert und ermöglicht den prozessierenden Widerspruch erst. Contrairement à ce que l'on pourrait croire, la dissociation n'est pas une structure statique alors que la logique de la valeur en serait les principes dynamiques, mais elle se situe en même temps en amont de celle-ci dans un enchevêtrement dialectique et c'est elle qui rend possible la contradiction en process. Nicht zuletzt in den Naturwissenschaften, deren Anwendung im Produktionsprozess die Produktivkraftentwicklung im kapitalistischen Patriarchat erst ausmacht, aber auch die Herausbildung einer Arbeitswissenschaft, bei der es um die optimale Steigerung der Effizienz und rationellen Organisation der Arbeitswissenschaften des Produktionsprozesses geht, Stichwort Taylorismus, war eine Abspaltung des Weiblichen und entsprechende Frauenbilder die stumme soziopsychische Voraussetzung ihrer Existenz, die auch in der kulturell-symbolischen Dimension ihren Ausdruck findet. Frauen sind weniger rational, schlechter in Mathematik und in naturwissenschaftlichen Fächern und so weiter. Dans les sciences naturelles notamment, dont l'application dans le process de production est à l'origine du développement de la force productive dans le patriarcat capitaliste, mais aussi de la formation d'une science du travail dont l'objectif est d'augmenter de manière optimale l'efficacité et l'organisation rationnelle du procès de production, mot-clé taylorisme, une dissociation du féminin et des images correspondantes de la femme ont été la condition socio-psychique muette de leur existence, qui s'exprime également dans la dimension culturelle et symbolique. Les femmes sont moins rationnelles, moins bonnes en mathématiques et dans les matières scientifiques, etc. Auch in philosophischen, theologischen, medizinischen Diskursen seit der Neuzeit zeigt sich eine Abspaltung des Weiblichen. Les discours philosophiques, théologiques, médicaux depuis l'époque moderne montrent également une dissociation du féminin. In der fadistischen Phase seit dem Zweiten Weltkrieg wurde die Kleinfamilie als allgemeines Lebensmodell durchgesetzt. Der Mann wurde nun auch in unteren Gesellschaftsschichten Familienernährer, die Frau Hausfrau. Dans la phase fordiste, depuis la Seconde Guerre mondiale, la famille nucléaire s'est imposée comme modèle de vie générale. L'homme est désormais devenu le soutien de famille, même dans les couches sociales inférieures, et la femme au foyer. Unabdingbar für die Produktivkraftentwicklung und den prozessierenden Widerspruch ist somit die Abspaltung des Weiblichen. La dissociation du féminin est donc indispensable au développement de la force productive et à la contradiction en procès. Ohne diese Abspaltung auch keine mikroelektronische Revolution, kein Obsoletwerden der abstrakten Arbeit und die damit verbundene Erosion der Kleinfamilie und den entsprechenden traditionellen Geschlechterrollen. Sans cette dissociation, pas de révolution microélectronique, pas d'obsolescence du travail abstrait, ni d'érosion de la famille nucléaire et des rôles sexuels traditionnels qui en découlent. Dabei können Frauen heute nicht mehr nur auf den Reproduktionsbereich festgelegt werden, auch wenn sie professionell dann doch häufig wieder bei Care oder ähnlichen Dienstleistungen landen und faktisch immer noch für Haushalt und Kinder zuständig sind. Die Abspaltung ist somit nicht verschwunden. Sie zeigt sich zum Beispiel auch in geringeren Verdienst- und Aufstiegsmöglichkeiten. Aujourd'hui, les femmes ne peuvent plus être cantonnées au domaine de la reproduction, même si elles se retrouvent souvent professionnellement dans les services de soins ou autres, et sont de fait toujours responsables du ménage et des enfants. La dissociation n'a donc pas disparu, elle se traduit par exemple par des possibilités moindres de salaire et de carrière. Gleichzeitig kommt es auch zu Hausfrauisierungstendenzen. Claudia von Wernhoff hat diesen Begriff aufgebracht bei Männern.
Parallèlement, on observe également des tendances à la femme-au-foyerisation, c'est un concept de Claudia von Werhoff, chez les hommes. Die Institutionen Familie und Erwerbsarbeit erodieren. Les institutions que sont la famille et le travail rémunérés s'érodent. Bei zunehmenden Krisen und Verelendungstendenzen verwildert das Patriarchat so nur, ohne dass die Geschlechterhierarchien und grundsätzliche patriarchale Strukturen verschwunden wären. Avec des tendances croissantes à la crise et à la paupérisation, le patriarcat ne fait que se barbariser sans que les hiérarchies de genre et les structures patriarcales fondamentales aient disparu. Unabdingbar für die Produktivkraftentwicklung und den prozessierenden Widerspruch ist somit die Abspaltung des Weiblichen. La dissociation du féminin est donc indispensable au développement des forces productives et à la contradiction entre ces. Die Wertabspaltung als historisch dynamisches Grundprinzip verbunden mit der auf ihr basierenden Produktivkraftentwicklung untergräbt so ihr eigenes Fundament, die Reproduktionstätigkeiten in der Privatsphäre. La valeur dissociation en tant que principe de base historique et dynamique associé au développement des forces productives reposant sur elles sape ainsi son propre fondement, les activités de reproduction dans la sphère privée. Es ist somit die Wertabspaltung als gesellschaftlicher Grundzusammenhang, die den prozessierenden Widerspruch mit sich bringt und nicht allein der Wert. C'est donc la valeur dissociation en tant que rapport social fondamental qui entraîne la contradiction en procès et non la seule valeur. Auf ihr Konto gewissermaßen gehen die heutigen globalen Probleme, sozialökonomische Verelendung, Klimawandel und vieles mehr und nicht allein auf den des Werts, wie eine androzentrische Sichtweise hartnäckig suggeriert, die das Abgespaltene minder bewertet. C'est à elle, en quelque sorte, que sont imputables les problèmes mondiaux actuels, paupérisation socio-économique, changement climatique, etc., et non pas à la seule valeur, comme le suggère obstinément une vision anthrocentrique qui sous-évalue le dissocié. Der Übergang vom Fordismus zum Postfordismus, von der industriellen, produktionszentrierten Arbeitsgesellschaft zur Dienstleistungsgesellschaft, brachte es vor dem Hintergrund der skizzierten Wertabspaltungsdynamik mit sich, dass neue soziale Bewegungen jenseits der alten Arbeiterbewegung entstanden. Alternativbewegung, Frauenbewegung, Ökologiebewegung, Friedensbewegung und so weiter. Nicht zuletzt eine Perspektive des wachsenden Humankapitals machte sich dabei geltend, dass das Industrieproletariat hinter sich gelassen hatte. Le passage du Fordisme au post-Fordisme, de la société du travail centrée sur l'industrie de la production à la société des services, a entraîné, dans le contexte de la dynamique de la valeur dissociation évoquée, l'apparition de nouveaux mouvements sociaux au-delà de l'ancien mouvement ouvrier, mouvement alternatif, mouvement des femmes, mouvement écologique, mouvement pour la paix, etc. Une perspective du capital humain grandissant qui avait laissé derrière lui le prolétariat industriel s'est notamment fait valoir. Themen der Reproduktion standen nun im Zentrum. Les thèmes de la reproduction étaient désormais au centre des préoccupations. Den antiautoritären Nach-68ern geschuldet, ging man zunächst von einer Politik der ersten Person aus. Les anti-autoritaires de l'après 68 sont partis d'une politique de la première personne. Im Feminismus entsprach dies dann dem Parteilichkeitspostulat der sogenannten Bielefelderinnen Maria Mies und Co. Dans le féminisme, cela correspondait ensuite au postulat de partialité de la dite école de Bielefeld, Maria Mies et compagnie. Also ich kann jetzt natürlich nur für Deutschland reden, also wie das in Frankreich jetzt genau war, weiß ich nicht, also nicht Théorie. Oui, donc elle rajoute que là, elle parle bien sûr du contexte allemand et ne sait pas comment ça s'est déroulé en France. Voilà, ce serait intéressant de savoir les choses. Dementsprechend war auch eine Multikulturalismusperspektive vorherrschend, bis zum Zusammenbruch des Ostblocks in der neoliberalen Euphorie des Siegeszugs des Kapitalismus in die Dekonstruktion von Identitäten überhaupt umschlug.
En conséquence, une perspective de multiculturalisme était également dominante, jusqu'à ce que celle-ci se transforme en déconstruction des identités à la suite de l'effondrement du bloc de l'Est dans l'euphorie néolibérale du triomphe du capitalisme. Spätestens seit den 1990er Jahren machte sich eine massive Kulturalisierung des Sozialen bemerkbar. Depuis les années 90 au plus tard, une culturalisation massive du social s'est fait sentir. Zugleich kam es im Zuge von Globalisierungstendenzen zur großen Wanderung, so Hans-Markus Enzensberger, und durch Bürgerkriege und massive Verelendungsprozesse in der Dritten Welt zu Flüchtlingsbewegungen. Parallèlement, les tendances à la mondialisation, les guerres civiles et les processus massifs de paupérisation dans ce que l'on appelle le tiers-monde ont provoqué une grande migration, c'est un thème de Enzensberger, c'est-à-dire des mouvements de réfugiés. In der sogenannten Postmoderne werden dabei Flexizwangsidentitäten, Stichwort unternehmerisches Selbst gefordert, die aus traditionellen Rollen zum Teil aussteigen müssen, wie von Ulrich Beck wurde dieser Prozess beschönigend als Individualisierung beschrieben bzw. sogar gefeiert. Dans ce que l'on appelle la postmodernité, des flexi-identités contraintes, forcées, mot-clé le soi entrepreneurial, sont exigées qui doivent en partie sortir des rôles traditionnels. Ulrich Beck a décrit ce processus de manière enjolivée comme une individualisation, voire même la célébrer. Dekonstruktivistische Konzepte wie das von Butler, die vom Unglaubwürdigmachen der dualistischen Geschlechtervorstellungen in der Travestie ausgingen, passten gut in diese Entwicklung. Les concepts déconstructionnistes, comme celui de Judith Butler, qui partaient du principe que les représentations dualistes des sexes étaient discrédibilisées dans le travestissement, s'inscrivaient parfaitement dans cette évolution. Damit einher ging eine oben schon genannte Kulturalisierung des Sozialen, auf die im Fortgang der Krise und einem Prekärwerden der Existenz spätestens seit 2008 eine Wiederbelebung des Materialismus und des Klassenbegriffs folgte, was wohl auch mit Abstiegsängsten in den Mittelschichten zusammenhängt. Cela s'est accompagné d'une culturalisation du social déjà mentionné plus haut, à laquelle a succédé, au plus tard depuis 2008, une résurgence du matérialisme et du concept de classe dans le cadre de la crise et de la précarisation de l'existence, ce qui est probablement aussi lié à la peur du déclassement s'étendant dans les couches moyennes. Als gesellschaftliche Widerspruchskonstellation stehen sich so eine neue Klassenpolitik und eine Identitätspolitik, wobei der Begriff sehr unscharf verwendet wird, und dann also Multikulturalität, homosexuelle Community, frauenbewegte Forderungen und so weiter, als auch für Differenzierungen innerhalb solcher Bewegungen und Communities, die bisweilen in uferlosen und absurden Verfeinerungen münden. Diese beiden Richtungen, Klassenpolitik und Identitätspolitik, stehen sich also gegenüber. La constellation de cette contradiction sociale oppose une nouvelle politique de classe à la politique d'identité, même si le terme est utilisé de manière très floue, par exemple pour le multiculturalisme dans la communauté homosexuelle, les revendications féministes, etc., ainsi que pour les différenciations au sein de ces mouvements et communautés mêmes, qui aboutissent parfois à des raffinements absurdes et sans limite. Unter Klassenpolitik ist dabei häufig ein Kampf gegen die ökonomisch ungleiche Verteilung gemeint, wohingegen Identitätspolitik der Kampf gegen Sexismus, Rassismus, Homophobie und Transfeindlichkeit auf einer kulturellen Ebene verstanden wird und abstrakt ein einheitliches Bewusstsein vom Standort der jeweiligen Gruppe angenommen wird. Ansonsten ist der Gebrauch dieser Begriffe, wie gesagt, vage. Sie werden in der Regel schlagwortartig gebraucht. Par politique de classe, on entend souvent une lutte contre la répartition économiquement inégale, alors que par politique identitaire, on entend
on entend la lutte contre le sexisme, le racisme, l'homophobie, la transphobie à un niveau culturel, et on suppose abstraitement une conscience unitaire à partir de la position du groupe concerné. Sinon, l'utilisation de ces termes est, comme nous l'avons dit, vague et ils sont généralement utilisés comme des slogans. Weitgehend vergessen wird heute, dass eine Dekonstruktion von Identitäten bereits stattgefunden hat. Nicht nur in Judith Butlers Unbehagen der Geschlechter, sondern auch in postkolonialen Positionen, die nicht auf sich selbst reduziert werden wollen. On oublie largement aujourd'hui qu'une déconstruction des identités a déjà eu lieu, non seulement dans le trouble dans le genre de Judith Butler, mais aussi précisément dans les positions postcoloniales. Mais aujourd'hui, tout est jugé à l'aune de l'identité. C'est pourquoi les restes d'identité ne peuvent plus guère survivre, si ce n'est dans la suradaptation dans laquelle, je crois que je me suis un peu... mais aussi précisément dans les positions postcoloniales, c'est là que Heute jedoch wird alles über den Identitätslöffel balbiert, weswegen Überreste von Identität kaum mehr überleben dürfen, sondern nur in der Überanpassung überleben können, in der Hypostasierung von Identität unwahr gemacht werden. Mais aujourd'hui, tout est jugé à l'aune de l'identité, c'est pourquoi les restes d'identité ne peuvent plus guère survivre, si ce n'est dans la suradaptation dans laquelle l'hypostase de l'identité a été rendue fausse. Eine Klassenpolitik soll so noch in die Identitätskategorie im Klassismus umgebogen werden, wobei andererseits dann wieder in dieser Diskussion auf die Objektivität der Klassenkategorie als Gegenargument bestanden wird. La politique de classe se doit, dans le classisme, d'être transformée en une catégorie d'identité, alors que d'autre part, on insiste dans cette discussion sur l'objectivité de la catégorie de classe comme contre-argument. Dabei steht Klassenpolitik heute als Chiffre für sozial Schwache, ohne zu sehen, dass diese von der Arbeiterbewegung schon immer herausgeschmissen wurden. Stichwort Lumpenproletariat. La politique de classe est aujourd'hui le code pour les personnes socialement faibles, sans voir que ces derniers ont toujours été mis à la porte par le mouvement ouvrier lui-même, avec le mot-clé Lumpen, le prolétariat Lumpen. C'est ça. Ja. Also ich komme jetzt zu dem Punkt Wertabspaltung und Kritik der Identitätslogik. Alors, le prochain point, c'est la valeur dissociation et la critique de la logique d'identité ou identitaire. Entscheidend ist nun gewissermaßen erkenntnistheoretisch, dass ein wertabspaltungstheoretisch bestimmtes hierarchisches Geschlechterverhältnis als Basisform nicht im Geschlechterverhältnis im engeren Sinne aufgeht, sondern sich, um sich identitätskritisch im Sinne Adornos selbst behaupten zu können, gezwungen ist, sich selbst zu relativieren, da ihm eine grundsätzliche Subjektkritik inhärent ist, die sich aus der Kritik des männlich autonomen Subjekts ergibt. Ce qui est maintenant décisif d'un point de vue épistémologique, en quelque sorte, c'est qu'un rapport hiérarchique entre les genres, déterminé par la théorie de la valeur dissociation, ne se font pas en tant que forme de base, forme de base dans le rapport entre les genres au sens strict, mais que sa critique est contrainte pour pouvoir s'affirmer sur le plan de la critique de l'identité au sens d'Adorno, de se relativiser elle-même, car une critique fondamentale du sujet lui est inhärente, qui découle de la critique du sujet masculin autonome. Es geht ihr von sich selbst als Grundprinzip ausgehend notgedrungen die gesamte Gesellschaft. Il s'agit pour elle, en partant d'elle-même comme principe de base, nécessairement de la société dans son ensemble. Aus derartigen Widersprüchen gewinnt die Wertabspaltungskritik ihre Kraft und ihr paradoxes Vermögen, auf sich selbst als widersprüchlichem Absolutum beharren zu können, das dazu in der Lage ist, sich selbst einzuschränken. Auch rassistischen, ökonomischen und bildungsbedingten Paritäten, sexuellen Diskriminierungen, Homophobie und so weiter kann so in ihrer Eigenlogik
und in ihren Interferenzen stattgegeben werden, da sie nicht im Sinne eines hermetischen Totalitätsverständnisses, sei es im Sinne eines Traditionsmarxismus, der immer mehr Furore macht, sei es im Sinne einer androzentrischen Wertkritik behandelt werden können. C'est de ces contradictions que la critique de la valeur dissociation tire sa force et sa capacité paradoxale à pouvoir insister sur elle-même en tant qu'absolu contradictoire, capable de voir ses propres limites. Même les disparités raciales, économiques et éducatives, les discriminations sexuelles, l'homophobie, etc., peuvent ainsi être prises en compte dans leur logique propre et dans leur interférence, car elles ne peuvent pas être traitées dans le sens d'une conception hermétique de la totalité, que ce soit dans le sens d'un marxisme traditionnel qui fait de plus en plus fureur, ou dans le sens d'une critique androcentrique de la valeur. Hingegen macht eine neue Klassenpolitik, ein vermeintlich neuer Klassenmarxismus, der nicht selten populistisch daherkommt, Sexismus, Rassismus und so weiter wieder zuneben widerspricht. En revanche, une nouvelle politique de classe, un prétendu nouveau marxisme de classe qui se présente souvent sous une forme populiste, transforme à nouveau le sexisme, le racisme, etc. en contradiction secondaire. Damit ist freilich, allerdings mit einem nun modifizierten Verständnis von Adorno, auch die Dominanz eines identitätslogischen Denkens nun wiederum grundsätzlich in Frage gestellt, das in Wirtschaft, Politik und Wissenschaft alles über einen Leisten schlägt, ohne den spezifischen Inhalt und die Sache selbst im Blick zu haben. Ainsi, en suivant une conception désormais modifiée d'Adorno, la domination d'une pensée suivant la logique de l'identité qui met tout dans le même panier en économie, en politique et en sciences, sans tenir compte du contenu spécifique et de la chose en elle-même, est aussi bien sûr fondamentalement remise en question. Diversifizierung, Kritik der Identitätslogik darf allerdings nicht dazu führen, dass das Allgemeine vergessen wird. La diversification et la critique de la logique de l'identité ne doivent toutefois pas conduire à oublier la dimension générale. Einzelne Momente, Bereiche und Diskriminierungsarten müssen gleicherweise in ihrer objektiven und inneren Verbundenheit auf der grundsätzlichen Ebene der Wertabspaltung als Formprinzip der gesellschaftlichen Totalität betrachtet werden. Les différents moments, domaines et types de discrimination doivent être considérés de la même manière dans leur lien objectif et interne au niveau fondamental de la valeur dissociation comme principe formel de la totalité sociale. Auch wenn sie als übergreifende Ebene und Metalogik nicht absolut gesetzt werden kann von ihr als Entscheidung nicht abstrahiert werden. Même s'il ne peut pas être posé de manière absolue en tant que niveau général et métalogique, on ne peut pas faire abstraction de ce niveau en tant que déterminant. Diese übergreifende Ebene kann weder von Identitäts- noch von Klassenpolitik erklommen werden. Ni la politique de l'identité ni la politique de classe ne peuvent atteindre ce niveau. Beide treffen sich heute im Koordinatenpunkt der Betroffenheit. Les deux se rejoignent aujourd'hui au point de coordonnée du concernement. Selbst noch wenn Klasse und nicht bloß Klassismus als objektive Kategorie beschworen wird, die Ausbeutung zum Charakteristikum hat. Même si la classe, et pas seulement le classisme, est invoquée comme une caractère objective qui a pour caractéristique l'exploitation. Das Problem einer Lifestyle-Mittelschichts-Diversity-Linken ist dabei nicht, dass sie Klasse und soziale Frage vergisst. Diese könnten in ihr Identitätsbudget durchaus auch mit hereingenommen werden. Das gibt das Salär durchaus noch her. Schließlich sind die Mittelschichten selbst vom Absturz bedroht. Le problème d'une gauche lifestyle, couche moyenne, diversité n'est pas qu'elle oublie la classe et la question sociale. Celle-ci pourrait tout à fait être incluse dans son budget identitaire, ça lui son salaire assez grand pour ça encore, car les classes moyennes sont elles-mêmes menacées de chute. Il y a aujourd'hui suffisamment de signes à ce sujet
le discours sur la classe est lui-même induit par les couches moyennes. Anzeichen gibt es heute genug. Der Klassendiskurs ist selbst mittelschichtig induziert, sondern dass Rassismus, Antisemitismus und Sexismus objektive Unterdrückungs- und Diskriminierungsformen sind. Also das müsste berücksichtigt werden, die zunächst einmal nichts mit Identitäten zu schaffen haben und als solche unbedingt mit einzubeziehen werden. Donc il y a aujourd'hui suffisamment de signes à ce sujet. Le discours sur les classes est lui-même induit par les couches moyennes, comme on a déjà dit, mais que le racisme, l'antisémitisme et le sexisme sont des dimensions objectives d'oppression et de discrimination qui n'ont rien à voir avec des identités et qu'il faudrait en tant que telles inclure absolument. Dabei wäre zu beobachten, dass Migranten und Frauen objektiv am unteren Ende des sozialen Gefüges stehen und diese Dimensionen dann doch in ihrer Eigenlogik theoriewürdig sein müssten, jenseits einer Arbeitsklassenideologie, die heute, ob des Obsoletwerdens der Arbeiterschaft, selbst bloß einen phantasmatischen, rückwärtsgewandt nostalgischen Charakter für eine abstürzende Mittelschicht hat, die sich nicht als überflüssig betrachten möchte, was sie objektiv ist bzw. wird. Il faudrait alors tenir compte du fait que les migrants et les femmes se trouvent objectivement en bas de l'échelle sociale et que les dimensions devraient alors être dignes d'être théorisées dans leur logique propre au-delà d'une idéologie de classe ouvrière qui aujourd'hui, sans tenir compte de l'obsolescence de la classe des travailleurs, n'a elle-même qu'un caractère fantasmatique, rétrograde et nostalgique pour une classe moyenne en déclin qui ne veut pas se considérer comme superflue, ce qu'elle est ou devient objectivement. Stattdessen will sie sich noch in ihrem kohärenten, instabilen, in einem kohärenten, stabilen Sozialgefüge nun als Klasse imaginieren, dass es heute im Verfall des kapitalistischen Patriarchats nicht mehr gibt, wenn Degradierung und Überflüssigwerden verschiedene Abstufungen von Ungleichheiten und Stratifikationen heute wesentlich bestimmen. Au lieu de cela, elle veut encore s'imaginer en tant que classe dans une structure sociale cohérente et stable qui n'existe plus aujourd'hui dans la déchéance du patriarcat capitaliste, alors que la dégradation et le fait de devenir superflu déterminent aujourd'hui essentiellement différents degrés d'inégalité et de stratification. Bemerkenswert scheint mir hier insbesondere, dass es dabei in Querfrontpolitiken zu einer Durchmischung von linken und rechten Einschätzungen und Bewältigungsstrategien kommt. Ce qui me semble particulièrement remarquable ici, c'est que dans les politiques confusionnistes, on assiste à un mélange d'évaluation et de stratégie de survie de gauche et de droite. Exemple le plus récent en Allemagne, c'est Sarah Wagenknecht, dont vous avez sûrement entendu parler. Voilà. Auch hier lösen sich die gewohnten Kriterien auf. Ici aussi, les critères habituels se dissolvent. Dies zeigt sich auch in der Corona-Krise, in dem sich ein Spalt zwischen autoritären Demokraten und demokratischen Autoritären in Form eines hochproblematischen Querdenkertums auftut. C'est ce qui a montré également la crise de la Covid, dans la mesure où un écart se creuse entre les démocrates autoritaires et les autoritaires démocratiques sous la forme d'une pensée confusionnisme hautement problématique. Dabei ist heute ein Rückfall in einen kruden Traditionsmarxismus und eine personalisierende Kapitalismuskritik zu verzeichnen, die meines Erachtens einem strukturellen Antisemitismus zuarbeiten. On constate souvent un retour à un marxisme traditionnel cru et une critique personnifiante du capitalisme qui, à mon avis, contribue à un antisémitisme structurel. Damit einhergehend machen sich immer mehr eine Praxishypostasierung und Theoriefeindlichkeit breit. Cela s'accompagne d'une hypostase de la pratique et d'une hostilité à la théorie. Also hierauf kann ich jetzt nicht genauer eingehen. Je ne pourrais pas m'étendre sur ce point
ici, maintenant. Also festzuhalten ist, auch auf der Ebene des Bewusstseins der Ideologie kommt es zu Verwerfungen und zu einer Verwilderung des kapitalistischen Patriarchats in seinem Verfall. Et au niveau de la conscience ou de l'idéologie, on assiste également à des distorsions et à une barbarisation du patriarcat capitaliste dans son déclin. Meines Erachtens werden jedoch in der heutigen Theorielandschaft auf ein übergreifendes Denken und ein Totalitätsverständnis zu pochen, das die Formbestimmung, den Fetischismus und ein fragmentiertes Ganzes im Sinne der Wertabspaltungskritik jenseits eines personalisierten Kapitalismusverständnisses ins Zentrum stellt. À mon avis, il faudrait cependant insister dans le paysage théorique actuel sur une pensée globale et une compréhension de la totalité qui place au centre la détermination de la forme, le fétichisme et une totalité fragmentée dans le sens de la critique de la valeur dissociation, au-delà d'une compréhension personnifiante du capitalisme. Dies schließt ein kritisches Engagement in der Praxis nicht aus, betreibt jedoch nicht deren Hypostasierung. Cela n'exclut pas un engagement critique dans la pratique, mais ne procède pas à son hypostase. Ebenso wird dabei ein abstrakter Partikularismus, wie wir ihn von einer Wissenssoziologie oder Standpunkttheorie kennen, in Frage gestellt. De même, un particularisme abstrait, tel que nous le connaissons dans la sociologie de la connaissance ou les théories du positionnement ou du point de vue, du concernement, doit être remis en question. Es gilt so einem Abstraktionstabu sowohl von alltagspositivistischen Identitätspolitiken als auch einer vulgärmarxistischen Klassenpolitik zu begegnen. Beide bedingen sich gegenseitig. Il s'agit ainsi de contrer le tabou de l'abstraction dans les politiques identitaires positivistes du quotidien et la politique de classe marxiste vulgaire. Les deux se conditionnent mutuellement. Stattdessen ist die Spannung zwischen Begriff und Differenzierung im Sinne einer Orientierung auf den Inhalt des konkreten Gegenstands auszuhalten, ohne die kein neuer, dringend benötigter Universalismus auch in der Praxis zu haben sein dürfte. Au lieu de cela, il faut supporter la tension entre le concept et la différenciation dans le sens d'une orientation vers le contenu de l'objet concret, sans laquelle aucun nouvel universalisme, également dans la pratique, dont nous avons urgemment besoin, ne sera possible. Zusammengefasst, Empirie im hier reflektierten Sinne der Sache selbst und ein übergreifender Begriff der Wertabspaltung als gesellschaftlichen Farbprinzip können so nicht gegeneinander ausgespielt werden. Donc en résumé, on ne peut pas opposer l'empirisme dans le sens réfléchi ici de la chose elle-même, dans le sens réfléchi ici de cet empirisme de la chose elle-même, et un concept global de valeur dissociation comme principe de forme sociale. Theorie kann folglich nicht verstoßen werden. Vielmehr ist eine heute wieder verstärkt sichtbar werdende Theorie und intellektuellen Feindlichkeit, die schon immer Begleitmusik vor allem von Antisemitismus war, die eine unmittelbarkeitsfixierte Praxis einfordert, selbst Bestandteil der kapitalistisch-patriarchalen Gesellschaft im Verfall. La théorie ne peut donc pas être mise au banc, et l'hostilité à l'égard de la théorie et des intellectuels qui a toujours accompagné l'antisémitisme, qu'exige une pratique axée sur l'immédiateté, doit être elle-même comprise comme une composante de la société capitaliste patriarcale en déclin. Dies tut freilich auch gerade der Praxis nicht gut, die sich verschiedenen Diskriminierungsarten zuwenden müsste, ohne problematische patriarchale Ideologien, die nicht nur den Islam umfassen, kulturrelativistisch zu gutieren, sondern zu einem neuen, qualitativ neuen Emanzipationsvorstellungen jenseits des kapitalistischen Patriarchats zu gelangen. Cela ne profite pas non plus à la pratique, qui devrait se tourner vers différents types de discrimination sans approuver de manière culturellement relativiste les idéologies patriarcales problématiques,
et qui n'englobe pas seulement l'islam, mais parvenir à de nouvelles représentations qualitatives de l'émancipation au-delà du patriarcat capitaliste. Dies müsste auch die Richtschnur in praktischen Initiativen sein, die allerdings in widersprüchlichen Verfallszeiten auch flexibel und nicht Identitätslogik dem heutigen identitären Zeitgeist widersprechen hätten. Cela devrait également être la ligne directrice des initiatives pratiques qui, en ces temps de décadence contradictoire, devraient aussi être flexibles et non dans la logique d'identité pour contredire le Zeitgeist, l'esprit de l'époque identitaire actuelle. Wer patriarchale oder rassistische, antisemitische, antiziganistische, was oft vergessen wird, Inhalte vertritt, ist vehement zu kritisieren, jedoch von einer kontextsensiblen und intentionsberücksichtigenden Wertabspaltungsakte aus, die ihre Grundsätzlichkeit gerade in der widersprüchlichen Relativierung bestimmt, im Wissen, dass Sprache auch immer geronnene Herrschaft ist, sie aber nicht autoritär, korintkackerisch auf politische Korrektheit in Cancel Culture Manier setzt. Celui qui défend des contenus patriarcaux, racistes, antisémites, antiziganistes, une dimension qui est très souvent oubliée, doit être critiqué avec véhémence, mais en partant d'une position de la valeur dissociation sensible au contexte et tenant compte des intentions qui déterminent son caractère fondamental précisément dans la relativisation contradictoire, en sachant que le langage est bien sûr une domination coagulée, mais sans miser de manière autoritaire et pédante sur le politiquement correct à la manière de la cancel culture. Im identitätskritischen Wissen, dass Soziologie und Psychologie nicht einfach in eins gesetzt werden können, so Adorno, sondern es sich um verschiedene Gegenstandsbereiche handelt, halten wir die Psychoanalyse für unabdingbar, um die Verfasstheit der heutigen Subjekte bestimmen zu können. Damit komme ich also zum Part von der Elisabeth Böttcher jetzt. En suivant la critique de l'identité, nous savons que la sociologie et la psychologie ne peuvent pas être simplement confondues, comme en suivant Adorno là-dedans, mais qu'il s'agit de champs d'objets différents. Nous considérons que la psychanalyse est indispensable pour pouvoir définir la constitution des sujets d'aujourd'hui. Et donc là, on va arriver à la partie rédigée par Elisabeth Böttcher. Würdest du eine Pause machen wollen? Ich würde das jetzt durchziehen. Okay. Also, oder wie ist es mit dir? Mir geht's gut. Aber Das ist gut. Ja, ja dann machen wir halt jetzt einfach das so fertig. Es dürfte klar sein, dass die Form der Wertabspaltung samt ihrer Krisendynamik auch den Subjekten nicht äußerlich bleiben kann. il devrait être clair que la forme de la valeur dissociation, y compris sa dynamique de crise, ne peut pas rester extérieure au sujet. Bürgerlich-kapitalistisches Subjekt und seine sozialpsychische Matrix beruhen zentral auf der Abspaltung des Weiblichen, dem Phantasma der Naturbeherrschung und der Imagination der Selbstsetzung. Le sujet bourgeois capitaliste et sa matrice socio-psychique reposent de manière centrale sur la dissociation du féminin, le fantasme de la domination de la nature et celui de l'autoposition du moi. Sie sind zudem wesentlich mit der Verinnerlichung des Arbeitsethos verbunden. Ils sont en outre essentiellement liés à l'intériorisation de l'éthique du travail. Dem entspricht eine Triebdynamik, in der bei Triebaufschub der Libido in froher Erwartung auf die Belohnung für diese Versagung in die Höhe schnellt. À cela correspond une dynamique pulsionnelle dans laquelle, en cas d'ajournement pulsionnel, la libido explose dans l'attente joyeuse de la récompense pour ce renoncement. Dieser Trick der Libido mit Triebversagungen umzugehen, legt gleichzeitig auch die Spur für Triebsublimierungsprozesse. Cette ruse de la libido pour faire face aux échecs de la pulsion ouvre en même temps la voie au processus de sublimation de la pulsion.
Deutlich wird somit, dass die kapitalistische Gesellschaftsformation auch der Triebstruktur nicht äußerlich bleiben konnte. Il apparaît donc clairement que la formation sociale capitaliste ne pouvait pas non plus rester extérieure à la structure des pulsions. Hieraus lässt sich folgern, erst mit dem kapitalistischen Patriarchat entsteht eine Triebstruktur, in der Ich, Es und Über-Ich als getrennte, miteinander in Konflikt stehende und damit die psychische Dynamik vermittelnde Instanzen interagieren. On peut en déduire que ce n'est qu'avec le patriarcat capitaliste qu'apparaît une structure pulsionnelle dans laquelle le moi, le ça et le surmoi interagissent en tant qu'instances séparées, en conflit les unes avec les autres et donc médiatrices de la dynamique psychique. Diese Lesart von Freuds Psychoanalyse ist dabei nur vor dem Hintergrund einer radikalen Aufklärungs- und Subjektkritik möglich. Dies bedeutet auch, dass Freuds Subjektkritik in seiner Aufklärungsaffirmation kritisiert werden muss. Cette lecture de la psychanalyse de Freud n'est possible que dans le contexte d'une critique radicale des Lumières et du sujet, et cela signifie également que le concept de sujet de Freud doit être critiqué dans son affirmation d'appartenance aux Lumières. Das Subjekt als moderner Handlungsträger der abstrakten Arbeit und ihrer abgeleiteten Funktionen ist nichts anderes als die gesellschaftliche Form des Handelns an den Individuen selbst. Wahrnehmungsform, Denkform, Beziehungsform, Tätigkeitsform. Le sujet en tant que porteur d'action moderne du travail abstrait et de ses fonctions dérivées n'est rien d'autre que la forme sociale de l'action sur les individus eux-mêmes. Forme de perception, forme de pensée, forme de relation, forme d'activité. Das Subjekt ist also nicht mit dem sozial-sinnlichen Individuum identisch, sondern der bewusste, individuelle wie institutionelle Träger der subjektlosen Verwertungsbewegung. Le sujet n'est donc pas identique à l'individu socio-sensible, mais le porteur conscient, individuel et institutionnel du mouvement de valorisation sensuelle. Für die Kritik der sozialpsychischen Matrix des Subjekts bedeutet dies, dass auch hier zwischen Subjekt und Individuum zu unterscheiden ist. Pour la critique de la matrice socio-psychique du sujet, cela signifie qu'il faut ici aussi faire la distinction entre le sujet et l'individu. Denn das sozial-sinnliche Individuum ist zwar mit der sozialpsychischen Matrix des bürgerlichen Subjekts konfrontiert, geht aber nicht in dieser auf. Car l'individu socio-sensible est certes confronté à la matrice socio-psychique du sujet bourgeois, mais il ne se confond pas avec elle. Das Subjekt der Wertform kann mit Robert Kurz zunächst als männlich und weiß definiert werden. Le sujet de la forme valeur peut d'abord être défini avec Robert Kurz comme masculin et blanc. Die in der Aufklärung zu sich kommende Subjektform ist abstrakt universell und das Subjekt versteht sich als freies, gleiches und vernünftiges. La forme sujet qui vient à soi dans les lumières est abstraite et universelle. Et le sujet se comprend comme libre, égal et rationnel. Dabei kann sich das männliche Subjekt nur vermittelt über die Abspaltung des Weiblichen und der mit dieser assoziierten, wie minder bewerteten Eigenschaften wie Emotionalität, Verstandesschwäche, Passivität etc. als freies, autonomes Subjekt setzen. Le sujet masculin ne peut se poser en tant que sujet libre et autonome que par le biais de la dissociation du féminin et des caractéristiques associées à ce dernier, telles que l'émotivité, la faiblesse d'esprit, la passivité, etc. Das Subjekt ist dabei zudem ein Konkurrenzsubjekt. Le sujet est en outre un sujet de concurrence. Die Konkurrenz entscheidet, wer, wann, wie aus den gesellschaftlichen Zusammenhängen herausfällt. C'est la concurrence qui décide qui, quand et comment est exclu du contexte social. Qua westlicher aufklärerischer Selbstdefinition wird die Konkurrenz a priori rassistisch, sexistisch, antisemitisch und antiziganistisch besetzt. Selon l'autodéfinition occidentale et éclairée, la concurrence a priori est raciste, sexiste, antisémite et antizigane. Weiter hat Robert Kurz den Zusammenhang zwischen der irrationalen Selbstverwertung des Kapitals,
die mit Voranschreiten der Krise substanzlos und damit leer wird und dem Subjekt als Selbstbezüglichkeit der leeren metaphysischen Form Wert und Subjekt beschrieben. Plus loin, Robert Kurz a décrit le lien entre l'autovalorisation irrationnelle du capital, qui devient sans substance et donc vide à mesure que la crise progresse, et le sujet comme autoréférence de la forme métaphysique vide, valeur et sujet. Ja. Deux points. Ja. Ja. Zitat. Die Form Wert und damit die Form Subjekt, Geld und Staat ist sich ihrem metaphysischen Wesen nach selbst nicht genug und muss sich doch in die wirkliche Welt entäußern, aber nur um stets zu sich selbst zurückzukehren. La forme valeur, donc là on est dans une citation de Kurz. La forme valeur et donc la forme sujet, argent et état ne suffit à elle-même par son essence métaphysique et doit pourtant s'extérioriser dans le monde réel, mais seulement pour toujours revenir à elle-même. Dans cette autosuffisance, ce mouvement d'extériorisation pourtant nécessaire et cette autoréférence ultime de la forme métaphysique. Ah, ich habe schon weitergemacht. Je suis allé trop vite. Also, ich lese jetzt einfach den Satz. Ja, bitte. In dieser Selbstgenügsamkeit dennoch nötigen Entäußerungsbewegung und letztendlichen Selbstbezüglichkeit der leeren metaphysischen Form Wert und Subjekt gründet ein Potenzial der Weltvernichtung, weil nur im Nichts und damit in der Vernichtung der Widerspruch zwischen metaphysischer Lehre und Darstellungszwang des Werts in der sinnlichen Welt zu lösen ist. Dans cette autosuffisance, donc, ce mouvement d'extériorisation pourtant nécessaire et cette autoréférence ultime de la forme métaphysique vide, valeur et sujet se fonde un potentiel de destruction du monde, car c'est seulement dans le néant et donc dans la destruction que peut être résolue la contradiction entre le vide métaphysique et la contrainte de représentation de la valeur dans le monde sensible. Die Inhaltslehre von Wert, Geld und Staat muss sich in ausnahmslos alle Dinge dieser Welt entäußern, sich real darstellen zu können. Le vide de contenu de la valeur, de l'argent et de l'État doit s'extérioriser dans toutes les choses de ce monde, sans exception, pour pouvoir se représenter comme réel. Nun sind diese Gedanken natürlich nicht 1:1 auf die sozialpsychologische Ebene übertragbar. Bien entendu, ces idées ne sont pas transposables telles quelles au niveau psychologique. Aber dennoch ist längst sichtbar, dass sich die von Kurz beschriebene Inhaltslehre auch in den Subjekten selbst niederschlägt. Mais il est néanmoins perceptible depuis longtemps que le vide de contenu décrit par Kurz se répercute également sur les sujets eux-mêmes. Damit über die postmodernen Krisenprozesse geht den Subjekten mit dem Schwinden von Arbeit als substanzieller Grundlage für die Produktion von Wert und Mehrwert ihre eigene Grundlage immer weiter verloren, weil die Formen der gesellschaftlichen Produktion und Reproduktion, Arbeit, Staat, Familie als Halterungen einbrechen. Par le biais des processus de crise postmoderne, les sujets perdent de plus en plus leur propre fondement avec la disparition du travail comme base substantielle pour la production de valeur et de survaleur, car les formes de production et de reproduction sociale, travail, famille, État, s'effondrent en tant que support. Begleitet werden die Krisenerscheinungen von Individualisierungs- und Flexibilisierungsprozessen, die das Scheitern an der Realität als individuelles Versagen ermarten. Les phénomènes de crise sont accompagnés de processus d'individualisation et de flexibilisation qui stigmatisent l'échec face à la réalité comme un échec individuel. Dies schlägt sich nicht zuletzt in Depressionen nieder, in denen Menschen vor allem damit beschäftigt sind, sich permanent selbst anzuklagen und zu richten. Cela se traduit notamment par des dépressions dans lesquelles les personnes sont surtout occupées à s'accuser et à se juger soi-même en permanence. Auf sich selbst zurückgeworfen werden sie in ihr eigener Kläger und Richter zugleich. Rejetées sur elles-mêmes, elles deviennent à la fois leur propre plaignant et leur propre juge. Dabei darf auch die Nähe von Narzissmus und Depression nicht übersehen werden. In beiden ist der Weg zu der Welt der Objekte versperrt.
Vielmehr kreisen sie um sich. Il ne faut pas non plus négliger la proximité du narcissisme et de la dépression. Dans les deux cas, le chemin vers le monde des objets est bloqué, ils tournent plutôt autour d'eux-mêmes. Sich selbst groß zu machen, wenn man sich eigentlich klein fühlt, ist neben der Depression die andere Variante, mit der unerträglichen narzisstischen Dauerbedrohung es nicht zu packen umzugehen. Se faire grand alors que l'on se sent petit et, avec la dépression, l'autre variante pour faire face à la menace permanente et insupportable, narcissique, de ne pas y arriver. Hier werden eigene Ohnmachts-, Abhängigkeits- und Kränkungserfahrungen, Ängste verleugnet, verdrängt und die eigene Genialität im narzisstischen Größenwahn imaginiert. Dans ce cas, les expériences d'impuissance, de dépendance et de peur de l'échec sont niées et refoulées. Et le génie personnel est imaginé dans la mégalomanie narcissique. Insgesamt werden nun die Bedrohungen für Triebverzicht immer geringer und sind für viele schon gar nicht mehr spürbar, während die Zumutungen für die Einzelnen stetig wachsen. Dans l'ensemble, les récompenses pour le renoncement à la pulsion sont de plus en plus faibles et ne sont même plus perceptibles pour beaucoup, tandis que les exigences imposées à l'individu ne cessent de croître. Nun fällt es dem Subjekt qua eigener Konstitution schwer, die eigene Ohnmacht, Abhängigkeit, Angewiesenheit auszuhalten bzw. einzugestehen, würde dies ja sein Ende bedeuten. Le sujet, de par sa propre constitution, a du mal à supporter ou à admettre sa propre impuissance, la suggestion et sa dépendance, car cela signifierait la fin, ou sa fin. Oui. In einer solch prekären Lage bieten sich narzisstische Verarbeitungsweisen gerade an. Dans une situation aussi précaire, les modes de traitement narcissique sont tout indiqués. Analog zu den zitierten Analysen von Robert Kurz lässt sich mit Blick auf die sozialpsychologische Ebene sagen, der letzte Anker des bürgerlichen Subjekts ist sein Narzissmus. Hier zieht sich das Subjekt auf sich selbst zurück, um sich überhaupt noch entäußern zu können. Dans une situation aussi précaire, les modes de traitement narcissique sont tout indiqués. Par analogie avec les analyses citées de Robert Kurz, on peut dire, en ce qui concerne le niveau socio-psychique, que le dernier ancrage du sujet bourgeois est son narcissisme, c'est-à-dire que le sujet se replie sur lui-même pour pouvoir s'extérioriser. Dabei ist jedoch der Kern dieses Subjekts ein Vakuum. Es handelt sich um eine Form, die an sich keinen Inhalt hat. Cependant, le noyau de ce sujet est un vide. Il s'agit d'une forme qui n'a pas de contenu en soi. Einsamkeit, Entfremdungsgefühle, es macht eigentlich keinen Sinn, was ich tue. Beziehungsunfähigkeiten, Burnout und Depression zeugen davon. La solitude, les sentiments d'aliénation du type est-ce que cela a un sens ce que je fais, les incapacités relationnelles, le burn-out et la dépression en témoignent. Bei der Verarbeitung der allgemeinen gesellschaftlichen Krisenprozesse spielen geschlechtsspezifische Faktoren eine nicht unerhebliche Rolle. So ist das männliche Subjekt von seiner Konstitution her krisenanfällig, denn die Abspaltung des Weiblichen als wesentliche Grundlage männlicher Subjektivität ist nicht ein einmal zu vollziehender Akt, sondern sie muss immer wieder hergestellt werden, besonders dann, wenn die eigene Autonomie und Potenz in Frage gestellt ist. Des facteurs spécifiques au genre jouent un rôle non négligeable dans le traitement des processus de crise générale de la société. Ainsi, le sujet masculin est, de par sa constitution même, très sensible aux crises, car la dissociation du féminin en tant que base essentielle de la subjectivité masculine n'est pas un acte à accomplir une fois pour toutes, mais elle doit être sans arrêt recréée, surtout lorsque sa propre autonomie et sa propre puissance sont remises en question. Kastrationsangst ist dem männlichen Subjekt gewissermaßen inhärent und muss immer wieder aufs Neue abgewehrt werden. La peur de la castration est en quelque sorte inhérente au sujet masculin et doit toujours être repoussée. Wenn nun
wenn nun die Möglichkeiten halbwegs zivilisierter Sublimierungsmöglichkeiten immer weiter ausgeholt werden, ist gerade das männliche Subjekt in Not und gezwungen, andere Wege der Selbstsetzung zu finden. Si les possibilités de sublimation raisonnablement civilisées sont de plus en plus minées, le sujet masculin est justement en détresse et contraint de trouver d'autres moyens de s'établir. Leider ist gerade das männliche Subjekt in Not und gezwungen, andere Wege der Selbstsetzung zu finden. Leider ist dabei nicht zuletzt Gewalt ein recht naheliegendes Instrument für eine männliche Pseudostabilisierung. Malheureusement, la violence est un instrument évident pour une pseudo-stabilisation masculine car elle permet de montrer sa propre puissance à l'extérieur. So kann im Außen die eigene Potenz dargestellt werden. Le lien entre la masculinité de crise et le narcissisme. Der Zusammenhang ist das nächste zwischen Krisenmännlichkeit und Narzissmus. Okay, ja. Der letzte Satz habe ich verloren. Soll ich das noch einmal lesen? Nur eine kleine Wenn nun die Möglichkeiten halbwegs zivilisierter Sublimierungsmöglichkeiten immer weiter ausgehöhlt werden, ist gerade das männliche Subjekt in Not und gezwungen, andere Wege der Selbstsetzung zu finden. Haben wir schon. Ja. Leider ist dabei nicht zuletzt Gewalt ein recht naheliegendes Instrument für eine männliche Pseudostabilisierung. So kann im Außen die eigene Potenz dargestellt werden. Donc on va reprendre cette phrase. Malheureusement, la violence est un instrument évident pour une pseudo-stabilisation masculine car elle permet de montrer sa propre puissance à l'extérieur. Der Zusammenhang zwischen Krisenmännlichkeit und Narzissmus wird im Amok besonders deutlich. Im erweiterten Suizid, in dem schlussendlich auch die Weltvernichtung imaginiert wird zugleich der Akt der männlichen Selbstsetzung vollzogen. Le lien entre la masculinité de crise et le narcissisme est particulièrement clair dans la mort ou les tueries de masse, dans le suicide élargi, donc, dans lequel la destruction du monde est finalement imaginée. L'acte de l'autoposition masculine est également accompli. Den nächsten Satz, den lassen wir weg. Wir gehen gleich zum neuen Abschnitt. Okay. Während Männer. Ja. Okay. Während Männer ihre Aggressionen eher nach außen richten, neigen Frauen eher dazu, Aggressionen gegen sich selbst zu richten. Alors que les hommes ont tendance à diriger leur agressivité vers l'extérieur, les femmes ont plutôt tendance à la diriger contre elles-mêmes. Dass Frauen auch weiterhin häufiger unter Depressionen leiden als Männer, ist ein Symptom hiervon und weist zudem auf die wachsenden Zumutungen und Überforderungen, gerade auch der Frauen hin. Le fait que les femmes continuent à souffrir plus souvent de dépression que les hommes en est un symptôme et indique en outre les contraintes et les surcharges croissantes auxquelles les femmes sont confrontées. Die postmodernen Umwandlungen haben zu einer doppelten Vergesellschaftung von Frauen geführt. Les transformations postmodernes ont conduit à une double socialisation des femmes. Frauen sind nun tendenziell für Haushalt, Kindererziehung etc. und Arbeit zuständig. Les femmes ont désormais tendance à être responsables du ménage, de l'éducation des enfants, etc. et du travail. Auch sind Frauen einmal mehr als Krisenverwalterinnen gefragt. Sie sollen den Karren aus dem Dreck ziehen. De même, les femmes sont une fois de plus sollicitées pour gérer les crises. Elles doivent tirer la charrette de la boue. Das hat sich nicht zuletzt noch einmal unter Corona gezeigt. Cela s'est encore vérifié pendant la Covid. Hier waren es Frauen, die mehr unter den Zumutungen gelitten haben dürften, von zu Hause aus alles managen zu müssen. Ici, ce sont les femmes qui ont le plus souvent souffert de devoir tout gérer depuis leur domicile. Was hat das nun mit dem angesprochenen Abstraktionsverbot in der Linke zu tun? Qu'est-ce que ça a donc à voir avec l'interdit
abstractions de la gauche dont on a parlé. Die sich verschärfenden Krisenprozesse erleben wir hierzulande im Vergleich zu globalen Entwicklungen immer noch eher abgeschwächt, auch wenn sie sicherlich auch hier vermittelt über Corona und den Ukraine-Krieg nochmals näher gerückt sind. Dans nos contrées, les processus de crise qui s'aggravent sont encore plutôt atténués par rapport aux évolutions globales, même s'ils sont certainement rapprochés ici aussi par l'intermédiaire de la Covid et de la guerre en Ukraine. Und dabei ist die Ukraine bei weitem nicht der einzige Krisenherd. Et l'Ukraine n'est de loin pas le seul foyer de crise. Nicht zuletzt im Nahen Osten spitzen sich die Konflikte weiter zu. Au Proche-Orient notamment, les conflits continuent de s'intensifier. Und in westlichen Ländern kann man zusehen, wie sich die Demokratie von innen heraus immer mehr zersetzt, sich Rechte zusammenrotten, auch gerne in Form von männerbündischen Splittergruppen innerhalb nationaler Militärapparate. Et dans les pays occidentaux, on peut voir comment la démocratie se décompose de plus en plus à l'intérieur, comment la droite se rassemble également sous la forme de groupes dissidents d'hommes, d'unions masculines, Männerbünde, au sein des appareils militaires nationaux. Und nicht zuletzt das Thema Migration und Klima. Ist ja wurscht. Können wir auch de la gauche. Tout cela semble échapper à la gauche. Nein. Nee, also und nicht zuletzt das Thema Migration und Klima. Das alleine scheint an der Linken vorbeizugehen. Ah, okay. Soll ich das lesen? Ja. Das alles scheint an der Linken vorbeizugehen, beziehungsweise sie nehmen nur einzelne Facetten dieses globalen Krisenprozesses wahr und interpretieren es vor dem Hintergrund eines obsolet gewordenen Klassenbegriffs. Tout cela semble échapper à la gauche, ou alors elle ne perçoit que certaines facettes de ce processus de crise globale et les interprète dans le contexte d'une notion de classe devenue obsolète. Die komplexe, in sich gebrochene Totalität der Wertabspaltungsgesellschaft, die mit Höchstgeschwindigkeit auf ihre innere Schranke zurast, scheint nicht ins Blickfeld zu rücken. La totalité complexe et brisée en soi de la société de la valorisation qui fonce à toute vitesse vers sa borne interne ne semble pas attirer l'attention. Wenn nun aber stimmt, dass gerade die gesamtgesellschaftlichen Verhältnisse Menschen auch psychisch über ihre Verhältnisse leben lässt, wird verständlicher, warum der Blick auf die Gesamtdynamik kapitalistischer Gesellschaftung immer schwieriger wird. Mais s'il est vrai que c'est précisément la situation globale de la société qui fait que les gens vivent psychiquement au-dessous de leurs moyens, selon Freud, on comprend mieux pourquoi il devient de plus en plus difficile de prendre en considération la dynamique globale de la socialisation capitaliste. Nicht zuletzt, weil das Leben von Menschen unter dem permanenten Optimierungsdiktat kaum ein Innehalten zulässt, ist kritische Distanz zu einer Mammutaufgabe geworden. C'est notamment parce que la vie des personnes soumises au diktat permanent de l'optimisation ne leur permet guère de s'arrêter que la distance critique est devenue une tâche colossale. Dazu kommt, dass unter narzisstischen Vorzeichen die Ohnmacht und Handlungsunfähigkeit schlicht nicht akzeptiert und aushaltbar ist. Alles muss irgendwie handhabbar und lösbar gemacht werden, egal wie sehr die realen Verhältnisse das Gegenteil kundtun. De plus, sous des auspices narcissiques, l'impuissance et l'incapacité d'agir ne sont tout simplement pas acceptables et supportables. Tout doit être rendu gérable et soluble d'une manière ou d'une autre, peu importe si les conditions réelles indiquent le contraire. Zudem kann die Welt mit einer narzisstischen Brille nur verzerrt wahrgenommen werden. Objekte, dazu gehören auch Inhalte, Geschehnisse und so weiter, können nur unmittelbar einverleibt, zum Beispiel durch unmittelbare Identifizierungen oder aber verleugnet bzw. vernichtet werden. De plus, avec des lunettes narcissiques, le monde ne peut être perçu que de manière déformée. Les objets, y compris les contenus, les événements, etc., ne peuvent être que directement assimilés, par exemple par le biais d'identification immédiate, ou niés ou détruits.
Gerade der unmittelbare narzisstische Zugriff auf die Welt der Objekte ist ein guter Nährboden für Identitätspolitiken. Hier kann fleißig und flexibel, immer dem Zeitgeist entsprechend, an der eigenen optimalen Identität gebastelt werden, während gleichzeitig die identitären Zuordnungen die Welt einfacher und handhabbarer erscheinen lassen. C'est justement l'accès narcissique immédiat au monde des objets qui constitue un bon terreau pour les politiques d'identité. On peut y bricoler sa propre identité optimale, de manière assidue et flexible, toujours en fonction de l'esprit du temps, tandis que les classifications identitaires font paraître le monde plus simple et plus maniable. Aber auch der Klassendiskurs scheint hier ansprechend zu sein. Hier können in einfachen Freund-Feind und die da oben Mentalitäten ebenfalls eine gewisse Eindeutigkeiten erreicht werden, leider mit dem Nebeneffekt, dass einmal mehr kleinbürgerliche Krisenideologien bemüht werden, die naturgemäß offen für Rassismus, Antisemitismus, Antiziganismus, Verschwörungstheorie, Sexismus etc. sind. Mais le discours de classe semble également être attrayant ici. Là aussi, une certaine univocité peut être atteinte dans de simples mentalités ennemies et ceux d'en haut, malheureusement avec l'effet secondaire de faire appel une fois de plus à des idéologies de crise petite bourgeoise qui sont naturellement ouvertes au racisme, à l'antisémitisme, à l'antiziganisme, aux théories du complot, au sexisme, etc. Zudem darf nicht vergessen werden, dass der postmoderne narzisstische Sozialtypus ohne Ende flexibel ist. Ein Hin- und Herfallen zwischen den Polaritäten, Szenen etc. ist damit gewissermaßen sein Schicksal. En outre, il ne faut pas oublier que le type social postmoderne narcissique est flexible à l'infini. Un va-et-vient entre les polarités, les milieux, etc. est donc en quelque sorte son destin. Das bedeutet aber auch, dass einmal mehr die Gefahr eines Umkippens in rechte Ideologien besteht und es gerade auch hier einer kritischen Theorie braucht, die diese offenen Flanken schließt. Mais cela signifie également qu'il existe une fois de plus un risque de basculement dans des idéologies de droite et qu'une théorie critique est nécessaire pour combler ces flancs ouverts. Autoritäre und narzisstische Dispositionen stellen dabei auch gar keinen Widerspruch dar. Gerade das Autoritäre kann gefährlich attraktiv werden, um narzisstische Gefahren abzuwehren, zumal sich in autoritären Milieus häufig auch als besonders gemeinschaftlich definieren. Hier findet das schwache narzisstische Ich Unterstützung bei der Abwehr von durchaus auch paranoid gefärbten Kastrations- und Verfolgungsängsten. Les dispositions autoritaires et narcissiques ne sont pas non plus contradictoires. C'est justement l'autoritarisme qui peut devenir dangereusement attractif pour repousser les dangers narcissiques. D'autant plus que les milieux autoritaires se présentent souvent comme particulièrement communautaires. On va vous épargner du moi faible. Voilà. Also ich wollte nur noch kurz sagen, bevor wir in die Pause gehen, dass ich so diesen sozialpsychologischen Teil, die Elisabeth Böttcher ist jetzt halt nicht da. Ne? Also da bin ich jetzt nicht 100% kompetent. Ja. Ne? Ja. Ok, vous voulez juste rajouter, on va faire une petite pause avant de poser des questions, faire une discussion. Donc vous voulez juste prévenir que pour la partie donc, qui a été rédigée par Elisabeth Böttcher, elle n'est pas à 100% compétente pour répondre à toutes les questions. Vielleicht speziell was zur psychoanalytische, genau, Fragen betrifft. Nee, also überhaupt. Also ich weiß, ich habe schon genug Wissen von Psychoanalyse, aber ich bin jetzt da keine Spezialistin. Also ich will jetzt da nicht rumblöffen oder irgendwie Expertin da werden. Also das machen Männer meistens, aber ich habe da keine. Dire en gros, oui, je ne suis pas spécialiste, bien sûr je connais en gros la psychanalyse, mais je ne suis pas spécialiste là-dedans et je ne veux pas faire semblant comme c'est la plupart du temps les hommes le font. Alors on fait une pause et on